Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kesempatan kali ini saya mencoba untuk blender mini baru yang baru saja saya beli. Ini mau saya coba untuk memotong baja ringan ini ya. Apakah bisa? Untuk bahan pembakarnya menggunakan hidrogen dari air yang dikasih soda api, kemudian dicelupkan di dalamnya stainless sama dikasih adaptor tegangan 12 volt 7 ampere. Kita coba. Bisa patah ya. Ini suhunya sangat panas sekali ya. Biarpun dia mini apinya, tapi dia bisa mematahkan ya, memotong baja ringan ini. Terima kasih sudah menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.